Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ shehˍ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 te leh 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇnawˆ lehˬ, a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Maˍtuˇseˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh 300 hk'awꞈ te toˇ leh, awˬ nu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, 365 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇnawˆ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha geh te toˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˆ geh teˇ geh shiˍ daꞈ leh yaꞈ k'aw tawˆ e jaw tuˬ yoˬ. Taˇ kaˍ te ve yaꞈ k'aw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca guˇ ve yaꞈ k'aw, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw, hpu shi ca leh kanˉ te ve yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ geh juˇ k'ai ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ teˇ geh ciˇ k'ai ve, mawˬ tawˍ kaˇ tiˇ k'ai ve, leh teˇ mvuhˇ teˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ lo k'ai ve pa taw, caꞈ poˍ ciˇ k'ai ve, chi hk'e le ve awˬ chawˇ awˬ paˆ geh teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ jaw ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ meuˆ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o daꞈ hk'u hpehˇ daꞈ ve k'o, naˉ ne daꞈ hk'u te daꞈ ve, cawˇ e ve, yonˍ ve heˆ maˇ heˆ ve, yonˍ ve k'oˆ maˇ heˆ ve k'oˆ, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh k'ai ve le, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ ehˍ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ ehˍ nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ lawn chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 21, 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇnawˆ lehˬ G'uiˬsha geh 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ te toˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha geh 300 hk'awꞈ te toˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ 19 ka naˉ nyi leh hkawꞈ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ leh Siˉnaꞈ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ lo gaˬ la htaˇ, Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ taˆ e ve, 40 nyi 40 haˉ mawˬ ve aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha tawˇ ca yaw daꞈ e ve, G'uiˬsha naꞈ uˉ te ve, yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ k'oˆ ve k'o G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, yawˇ na ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ nyiˇ hpawˇ lawˇ cawˬ ve, neˇ maˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, tawˇ yaw piˇ a k'o yaw hk'awꞈ laˇ ve, chaw paˉ na piˇ a k'o oˇ paˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, chaw paˉ k'oˆ piˇ a k'o oˇ paˉ na laˇ ve hk'e le naˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh Moˉseˍ tawˇ yaw daꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ leh tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve, awˬ ha hk'aw ceh kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te ve aꞈ k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'a leh, chaw g'uˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, beu leu beu leu te leh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ toˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'a lehˬ yuˬ taˍ leh, nawˬ te gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ, nyi ma gawˇ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te chehˇ ve hpehꞈ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ nawˇ taꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e te oˇ hk'e te, G'uiˬsha geh lo laˬ ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ ve g'a mawˬ ve. Yawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'aw lo g'a mawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, Liꞈ hpu htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, G'uiˬsha Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh beˆ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, Awˬ ha hpu k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ kaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ maˆ ca mawˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha k'o yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw mehˍ k'oˆ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw. Liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw. Liꞈ maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ awˬ ceuˬ k'o, Liꞈ hpu g'aw keu-a ve, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ cawˬ ve le, tawˇ g'aw keu-a ve, g'aw keu-a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ hpaw na k'o, G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo htaꞈ ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ shiˍ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh te toˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha geh te toˇ ve k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ k'o lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve le. Liꞈ hpu g'aw ve aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Bon maˍ ve aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha bon maˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ k'oˆ ve. Cawˬ nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi pa taw bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve yaꞈ nyi online awˬ hk'aw lo bon maˍ keu laˇ chehˇ ve, hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ miˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ chehˇ, htaiˇ miˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ chehˇ, leh Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ chehˇ, saˍ laꞈ chi ve chi ve chi k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ le, awˬ moˍ laiˉ moˍ te taˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ chehˇ ve cawˬ ve. Bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chi saˍ laꞈ hkawˇ laˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ laˇ, hk'a lehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˇ shaˍ caˇ k'o, awˬ g'awˇ k'o taˇ caˇ, awˬ moˍ k'o taˇ caˇ, awˬ shaˍ ceh caˇ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˇ hk'e le shi caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Bon hkawˇ k'oˆ ve shi maˇ hpehꞈ, bon hkawˇ k'oˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o chi hk'e ngaˬ hui g'a na ve, chaw fuiˍ pehˬ tuˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ peuꞈ teh tuˬ loˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ 17, 11 hk'aw, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, bon maˍ piˇ-a k'o yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw, chaw hkawˇ na ve maˇ heˆ, peuˇ Liꞈ hpu peuꞈ teh leh Liꞈ hpu hk'aw nyi ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve k'o na ve. Chi pa taw Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ aꞈ kehˉ Beˍriˆ venˇ yaˇ ciˉ cheuˬ-a k'oˆ ve, heˍ maˇ g'a, faˉ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn pa taw le. Nawˬ k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ k'o nawˬ heˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ laˇ, ngaˬ hui maˇ na g'a pa taw tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ hk'aw ca dawˇ k'oˆ-a ve laˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ k'oˆ-e ve ca dawˇ k'oˆ-a ve awˬ ceuˬ laˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ tuˬ loˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ htaˇ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaˇ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te ve, hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve k'oˆ leh laꞈ sheh chehˇ leh kanˇ paˆ g'a ve k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve, dawˇ pawˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te ve tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na ve chi ve shehˆ maˬ maˇ te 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 leh, awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ cawˬ te leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te maˇ g'a. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, bon hk'a shiˉ hk'a kaꞈ maˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ ca naˬ g'uˇ-a leh ca naˬ hpehꞈ-a k'o, nawˬ bon pawˍ ve hk'e le hpehꞈ leh, chi hk'e k'oˆ ve chi, oˇ hk'e k'oˆ ve chi, chi hk'e k'oˆ ve chi, oˇ hk'e chi k'oˆ ve hk'a suh na yuˬ-a leh, awˬ pawˆ hpehꞈ k'oˆ leh bon pawˍ ve hk'a suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai k'oˆ chi G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw, bon maˍ laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh te k'ai g'a tuˬ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu-eˬ maˇ g'aw, bon hkawˇ-eˬ maˇ na, bon yehˬ maˇ k'ai, chi hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw, Noˉaꞈ lehˬ, Eˇnawˆ lehˬ, 300 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh teˇ geh te to taˍ ve, te to taˍ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yuˬ faˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, oˇ hk'e te ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˇ maˍ piˇ leh, teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ tuˬ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha yuˬ faˉ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha paˇ neˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ la ve. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha paˇ awˬ k'ai leh awˇ chi nyi awˇ chi haˉ chehˇ leh yaꞈ la ve naˇ, mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ baˇ jaˇ ve pa taw g'a yuˬ beh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˇ puˇ kanˇ law teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ laˇ k'o yawˇ chi hk'aw nawꞈ tawˆ la ve, chi pa taw oˇ ve g'a yuˬ beh piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Moˉseˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ baˇ jaˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha paˇ neˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ, G'uiˬsha hkawˇ na, G'uiˬsha a loˍ k'oˆ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ hk'aw chehˇ htaˇ, oˇ hk'e hpehꞈ la ve pa taw mehˆ hpfuhˇ g'a yuˬ beh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh te toˆ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve taˇ leuˉ. G'uiˬsha bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve, nawˬ bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ chehˇ le teˇ nyi ve aꞈ. Mehˆ cuˉ a leh teˇ peuˬ ceh beuˆ beuˆ te leh peu eˬ ve laˇ. Nyi ma hk'aw maˇ g'a gaˬ te ve laˇ. Oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ meh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha paˇ lo jiˇ k'ai leh, bon yehˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shehˆ paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve hk'e nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ leh, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, lawˬ hkawˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw, oˇ hk'e le bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ k'o yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'o, chi nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'aw g'aw toˇ ve, ehˉ taꞈ yawˇ piˇ a maˍ lonˉ kaꞈ iˉ mvuhˇ lawˬ hk'oˆ ciˇ a kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ htaˇ, Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ piˇ laˇ haˉ tcuhˉ kuiˬ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma pa e ve, Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ nyi ma pa la ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, awˬ na lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te leh Awˬ ha hpu sheh k'ai maˇ g'a. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ meh. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'awˇ nyi teˇ nyi gaˬ la peuˬ. 2024 hk'awꞈ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve awˬ heˆ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon hkawˇ na yuˬ ve, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ te shuˍ a laˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ teh laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha geh te toˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ba tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ geh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui toˇ ve yaꞈ k'aw cawˇ leh te ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ ve hk'e le, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve hk'e, Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ hu doˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve maˇ biˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Daꞈ